huli check. Ano ba yan? Huli? Nga. Wow. Huli check. Iangat mo. Huli check na. Yun o. Hindi na masama. Mas madami sa'yo, master. Oh, Junjun, huli check. Oh, baba mo yan. Huli check. Speaker, master. Aba. Naka-tumbler. Aba. Aba. Hindi na masama. Ay, sa akin, huli check oh. Nag-iisa. Laki ng liwan, oh. Ay, bulig. Huli check. Sariling huli. Yan. Honest lang naman. Dumakin lang, eh. Yan guys, uwi na kami. Mahaba pa naman lakaran. May bit-bit pa yung mga huli. Yan, taga-tsaga lang talaga. Yan ang mga hunter, mga adventurer. Ano itong usong ba?